مباركا وأعد لمن صام بها وقام بها إيمانا واحتسابا الغفران من ذنوبه. أشهد أن لا إله إلا الله وهو إله الأولين والآخرين ورب الناس أجمعين، مالك الملك ذو الجلال والإكرام. والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن تمسك بسنته إلى يوم الدين. أما بعد، فيا عباد الله، يقول الله تبارك وتعالى في كتابه الكريم بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. Manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala, isa ini a miyaaloy o Nabi sallallahu alaihi wasallam a kasosonor a kagdam o manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala a manga barapowasa, mitigr siran, tinigr iran so aya maana niyan na kaor, nago tinigr iran so aya maana niyan na kawaw, ago so pd a da kiran pakaya o Allah subhanahu wa ta'ala sii ko kadaondaw sii ko aya maana niyan na Ramadan. Na isa a kagdam iran a kapipiya ginawa na giyangkoto a oras a kamboka iran, manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala. Ikadowa, aya maana niyan na kagdam iran a kapipiya ginawa nago kasosonor, manga oripn o Allah, na sii ko kipmbaratmowan iran sii ko Kadnan tano, sii ko Kadnan iran a Rabbul Alamin. Manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala, sa sabap sa pakatalingoma so aya maana niyan na Ramadan a pgaplayan iyan sii ko Allah subhanahu wa ta'ala a ptharoon iyan, "Ya Rabb, hay Kadnan ko," a tig iyan, "na mataan," a tig iyan, "a giyangkaya oripn ka na miyamowasa skaniyan, tinigr iyan so aya maana niyan na kawaw ago so aya maana niyan na ongos sii ko olan-olan a Ramadan, sabap sa paratiyaya niyan rka. Ya Allah, na pangnin ko rka a pakisapatn ka rakn a giyangkaya oripn ka a barapowasa." Manga oripn o Allah, bgan o Allah subhanahu wa ta'ala sa power, manga oripn o Allah, pagargaan o Allah subhanahu wa ta'ala a giyangkoto a kapagaplay o Ramadan sa kasapaatan iyan sii sa giyangkoto a taw a miyanagontaman, nago aya maana niyan na miyamowasa sii ko olan-olan a Ramadan. Manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala, bnar ko aya maana niyan na so miyamaratiyaya ko Allah na magagdam iran a giyangkoto aya maana niyan na kasosonor nago giyangkoto a kapipiya ginawa, manga oripn o Allah. Na ogaid na misasarta on a giyangkoto a kagagdama iran sa giyangkoto a kakekarata a ginawa iran. Sabap, manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala, sa giyangkoto a kiyaipos nago giyangkoto a kiyapakasagad a giyangkoto a olan-olan a Ramadan. Manga oripn o Allah, sasabotn iran, manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala, so katharo o Nabi sallallahu alaihi wasallam a so olan-olan a Ramadan na miyakatalingoma a limo o Allah. Na so olan-olan a Ramadan na miyakatalingoma a rila o Allah. Na so bolan a Ramadan na miyakatalingoma Aya maana niyan na mapapadalm on so aya maana niyan na itqum minan nar, so kapakalidas ko aya maana niyan na apoy ko Ramadan, apoy ko naraka jahannam. Nago sasabotn o manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala a so pimbarang a manga panonoatan ko Allah, datar o aya maana niyan na manga sambayang, so manga sambayang a sunnah, so manga sambayang a manga paralo, so aya maana niyan na manga kasadka, so di kasakasakawa ko pagari, nago so di kanggiginawai manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala, na titho dn a tatalagadan o Allah sa da dn a pitatamanan iyan a manga balas a mapiya sa giyangkaya doniya na samporna sii ko aya maana niyan na kapakatalingoma iran sa alongan a maori. Giyoto i kakarata a ginawa o miyamaratiyaya ko Allah. Sabap sa di ran katawan, di ran sisiguradon o ba sii ko pakatalingoma a Ramadan na ba siran on pman kisampay manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala, di ran aya maana niyan na tatangkdn o ba siran kisampay ko manga pd a manga Ramadan. Sabap sa sasabotn iran so katharo o Nabi sallallahu alaihi wasallam, so katharo o Allah subhanahu wa ta'ala a so kapatay na piyagmaanan o Allah subhanahu wa ta'ala. Da niyan aya maana niyan na pakitokawi sii ko pimbarang a manosiya sa aya bo a miyaaloy sii sa Qur'an na tig iyan a kullu nafsin dha'iqatul maut, so langolangowan o adn a niyawa niyan na palaya dn pakataam sa kapatay. Manga oripn o Allah, giyangkaya kiyaipos rktano a giyangkaya Ramadan na opama ka pakaibarat na datar aya aya maana niyan na goro, datar aya aya maana niyan na maestro, datar aya aya maana niyan na ustad, a so kiyapakatalingoma niyan rktano na bigan tano niyan sa ndao, nago bigan tano niyan sa ta'lim, manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala. Na aya kailangan sii rktano a manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala na so kiyaipos rktano o Ramadan na so kababaloy niyan a goro, manga oripn o Allah, kababaloy niyan a ustad a pngndaon tano niyan, manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala, na kailangan na mapagadimat tano so pd odi na so langowan a minitalingoma o Ramadan a ndao niyan sii ko langowan o manga oripn iyan. Manga oripn o Allah, komowa tano sa ndao sa giyangkaya kiyapakatalingoma rktano a Ramadan. Kiyasokosokodan, manga oripn o Allah, a aya kowaan tano ron a ndao na giyangkoto a kiyapakatlo a bagi o Nabi sallallahu alaihi wasallam sii ko Ramadan. Paganay ron, manga oripn o Allah, na biyaloy niyan so 10 a paganay ko Ramadan a bitowan iyan sa aya maana niyan na rahmah. Aya maana a rahmah na limo o Allah, limo anan, nago aya maana niyan na gagawanan o Allah subhanahu wa ta'ala sii ko aya maana niyan na langowan a oripn iyan. Manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala, manga manosiya tano, manga oripn o Allah, a kna o ba tano titho a taw sa giyangkaya doniya ka sii tano titho a manga taw sa alongan a maori. Manga oripn o Allah, na so kakda tano sa giyangkaya doniya a togalin tano sa alongan a maori, na sagadan tano so aya maana niyan na langowan a manga, sagadan tano so manga masa a tanto dn a peligro, manga oripn o Allah. Sagadan tano so aya maana niyan na masa a kailangan tano san so limo o Allah subhanahu wa ta'ala. Ka aya bo aya maana niyan na kalbodan san, manga oripn o Allah, na so bo so aya maana niyan na manga taw a piyatoton o Allah subhanahu wa ta'ala so limo o Allah subhanahu wa ta'ala. Antonaa i paganay a sagadan tano, manga oripn o Allah? Manga oripn o Allah, sagadan tano a pinaka-critical, sagadan tano aya maana niyan na pinaka-peligro, manga oripn o Allah, a kailangan tano san so limo o Allah subhanahu wa ta'ala, na giyangkoto a kiptomlangaan tano sii ko malakal maut. Tanto anan a margn a kaolaola. Tanto anan a mapitl, manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala. Piyakalkalk anan, manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala. Ka miyaaloy o Nabi sallallahu alaihi wasallam a giya bo a giyangkoto a kakasandngi o aya maana niyan na manosiya sii sa giyangkoto a malakal maut, na aya miyaaloy o Nabi sallallahu alaihi wasallam a kargn iyan na mas mapnd a tig iyan a di giyangkoto a miyakasanggibo malakot a pdang. Manga oripn o Allah, kailangan tano san so limo o Allah, ka o di tano aya maana niyan na limo o Allah subhanahu wa ta'ala, na tanto dn anan a margn, manga oripn o Allah. Di ngka dn aya maana niyan na ptindgi kagiya ska na barabangsa angka. Di ngka dn ptindgi kagiya ska na aya maana na maporo ka i kadato. Nago di ngka dn ptindgi o ba ska na aya maana niyan na matgas ka oripn o Allah subhanahu wa ta'ala. Ka miyatago ka sa paaran o Allah subhanahu wa ta'ala a sabo sa aya maana na ikidiya rka o Allah subhanahu wa ta'ala. Ikadowa a sagadan tano, manga oripn o Allah, na sagad tano sa giyangkoto a kobor. Na kobor, manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala, a tanto dn a piyakalklk. Da a inmpda ka on, oripn o Allah. Masimpit a darpa, manga oripn o Allah. Malibotng a darpa, manga oripn o Allah. Matnggaw nago mayaw a darpa, manga oripn o Allah. Inibtad ta, manga oripn o Allah, sa da dn a ba on siksa, manga oripn o Allah. Na sii bo sa giyangkoto a kapagoyaga rka on o Allah subhanahu wa ta'ala, na tanto dn a margn, manga oripn o Allah. Sagad tano san, manga oripn o Allah. Kailangan tano so aya maana niyan na limo o Allah subhanahu wa ta'ala. Ka o di tano aya maana niyan na limo o Allah subhanahu wa ta'ala, na tito dn a makapndarasag, nago aya maana niyan na pkaawid a akal o aya maana niyan a manosiya sa giyangkoto a kakhatalantang iyan sa giyangkoto aya maana niyan na dalm a kobor. Pakaoma tano pman sa alongan a maori, na kailangan tano san so limo o Allah. Manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala, giyangkoto a masa na plimodn so langowan o aya maana niyan na miyagintaw sa doniya. Plimodn sa giyangkoto a satiman a darpa, poon sa giyangkoto a paganay a inadn o Allah subhanahu wa ta'ala a manosiya, na taman ko polimposan a pagadadn o Allah subhanahu wa ta'ala a manosiya, na khatimo sa giyangkoto a masa, manga oripn o Allah, a tanto dn a madadngkit so manga taw, na tanto dn a aya maana niyan na mayaw so alongan, manga oripn o Allah. Aya miyaaloy sa hadith na aya kawatan o alongan sii ko aya maana niyan na manga manosiya na 1 ka mail, manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala. Kailangan tano san so limo o Allah subhanahu wa ta'ala. Ka o di tano aya maana niyan na limo o Allah subhanahu wa ta'ala, na tito dn a margn, manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala. Manga oripn o Allah, kagiya kailangan tano so limo o Allah, na aya ndao rktano o aya maana niyan na Ramadan, na kagiya omaisa rktano na masisingayo iyan so kikalimo on o Allah ko kapatay niyan. Na masisingayo tano a ikalimo o Allah sii ko aya maana niyan na kakatago iyan sa giyangkoto a kobor. Masisingayo iyan a ikalimo o Allah sa giyangkoto a padang mahshar, manga oripn o Allah. Na aya ndao rktano aya maana niyan na Ramadan, na kailangan na matago rktano so gagaw, nago matago rktano so aya maana niyan na limo sii ko aya maana niyan na salakaw di salakaw a pagari ta aya maana niyan na Muslim. Ka di aya maana niyan na ikalimo o Allah subhanahu wa ta'ala so taw o di aya maana niyan na mabaloy skaniyan a mala i gagaw nago mala i aya maana na kapdi. Man la yarham, la yurham, irhamu man fil ardi yarhamkum man fis sama. Sa tig o Nabi sallallahu alaihi wasallam, sa taw a di pangalimo, na di mambo aya maana niyan na ipangalimo, na pangalimoon iyo, a tig o Nabi sallallahu alaihi wasallam, so manga taw sa lopa, ka ipangalimo kano o aya maana niyan na matatago sa langit, a so dn so aya maana niyan na Allah subhanahu wa ta'ala. Manga oripn o Allah, aya rawatn tano ko kiyakakalimoay nago so kiyakakapdiay, manga oripn o Allah, na so dn so manga sahaba o Nabi sallallahu alaihi wasallam. So Nabi sallallahu alaihi wasallam ago so manga sahaba niyan. Manga oripn o Allah, opama ka aya maana niyan na mbatiyaa tano so kiyapagintaw o manga rasul, so kiyapagintaw o manga sahaba, na roo tano kailay, nago roo tano karawat so tito dn a kiyakakalimoay, nago so tito aya maana niyan na kiyanggiginawai, manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala. Taman sa iniropa siran o Allah sii sa aya maana niyan na Qur'an. Aya katharo o Allah sa Qur'an na tig iyan a Muhammadur Rasulullah walladhina ma'ahu ashidda'u 'alal kuffar ruhama'u baynahum tarahum ruk'an sujjadan yabtaghuna fadlan minallahi wa ridwana. So a tig o Allah subhanahu wa ta'ala, so Muhammad na sogo o Allah. Walladhina ma'ahu, nago so siran oto a manga inpda iyan. Aya maana niyan na so manga sahaba o Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ashidda'u 'alal kuffar, na sii siran manga babasang ko manga kafir, sii siran manga ttgas ko manga kafir, sii iran pmbtras so aya maana niyan na maratabat iran, nago so kawaw iran, nago so katgas iran sii ko aya maana niyan na manga soranga sa agama. Ruhama'u baynahum, na tanto siran a di nggiginawai, nago tanto siran a di kakalimoay ko aya maana niyan na ndolondolonan iran. Miyanggolawla, manga oripn o Allah, sii ko kiyathidawa o manga sahaba, sii ko dii kaprang o Nabi sallallahu alaihi wasallam, sii ko kiyathidawa sa Mu'tah, manga oripn o Allah, na madakl a miyawafat ko manga sahaba, madakl a aya maana niyan na miyaangal sii ko manga sahaba o Nabi sallallahu alaihi wasallam. Na isa ko manga sahaba a miyawid skaniyan sa ig, ka aya pikir iyan, manga oripn o Allah, na imbgay niyan sii ko taw, imbgay niyan ko pagari niyan a miyaangal a makakakailangan sa ig, manga oripn o Allah. Mandiyadi, manga oripn o Allah, na kagiya somong sa tmoan na piyangiloba iyan so isa ko tonganay niyan. Na kagiya matoon iyan, manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala, na miyaoma niyan a miyaangal. Dii makapagataat, manga oripn o Allah, ka sabap sa giyangkoto a kasasakiti ron ko kiyaangal iyan. Mandiyadi, manga oripn o Allah, na inibgay niyan on a giyangkoto a ig. Na giyangkoto a sakataw a sahaba na kagiya paginomn iyan a giyangkoto a ig, na takdir o Allah na ba niyan dn miyaneg so pagari niyan a di makaprgo, manga oripn o Allah, ka miyaangal mambo. Na so dn so kiyanega on a giyangkoto a sakataw a sahaba na pitharo iyan sa giyangkoto a pagari niyan a giyangkaya, tig iyan, a ig na bgan ka sa giyangkanan a pagari akn ka mas kailangan iyan a di sakn. Manga oripn o Allah, kinowa a giyangkoto a sahaba a giyangkoto a ig na iniyot iyan sa giyangkoto a ikadowa. Na manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala, na aya niyan dn pman kapaginoma, manga oripn o Allah, na miyaneg iyan pman a giyangkoto a isa a pagari niyan a di makaprgo, di makapagataat ka kasasakitan sabap ko kiyaangal iyan. Na miyatharo iyan man sa giyangkoto a pagari niyan a hay pagari ko, na giyangkaya ig na bgan ka sa giyangkanan a pagari akn ka mas kailangan iyan so kapakainom sa ig a di sakn. Manga oripn o Allah, na kinowa a giyangkoto a sahaba a giyangkoto a ig na inipalalagoy niyan sa giyangkoto a isa a sahaba. Na takdir o Allah subhanahu wa ta'ala a kagiya aya maana niyan na makaoma sa giyangkoto a sakataw a sahaba, na aya miyaoma niyan na tiyarima o Allah subhanahu wa ta'ala. Na mandiyadi, manga oripn o Allah, na inipato iyan sa giyangkoto a ikadowa. Na kagiya maoma niyan na tiyarima pman o Allah subhanahu wa ta'ala. Na inipato iyan sa giyangkoto a aya maana niyan na paganay. Na aya pman a miyaoma niyan na tiyarima o Allah subhanahu wa ta'ala. So tlo kataw, manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala, na da dn a miyakainom kiran sa ig sabap sa giyangkoto a maadn ko poso iran a giyangkoto a gagaw sa giyangkoto a pagari niyan. Mas aya maana niyan na miyatomo iran aya makainom sa ig na giyangkoto a pagari iran a di giyangkoto a ginawa iran. Na sabap roo, manga oripn o Allah, na inaloy siran o Allah subhanahu wa ta'ala sii sa Qur'an, biyantog siran o Allah subhanahu wa ta'ala sii sa Qur'an sa kiyatharoa niyan on, "Wa yu'thiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa." Aya maana niyan na mapakalbi iran so pagari iran a aya maana na Muslim a di giyangkoto a ginawa iran. Mapiya pn aya maana niyan na makakailangan o manga ginawa iran, na tanto dn aya mapiya kalbi iran na so pagari iran a Muslim, manga oripn o Allah. Sasabotn iran, manga oripn o Allah, a so kanggiginawai na sarat anan o paratiyaya, manga oripn o Allah. Sangkoto a kakomplito o paratiyaya, manga oripn o Allah, na so paratiyaya ko Allah subhanahu wa ta'ala. na sangkoto anan a kapakasold tano ko sorga, manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala. Miyakatalingoma so Ramadan, miyakatalingoma so bolan a Ramadan a lalakaan on o Allah subhanahu wa ta'ala so limo iyan, na kagiya sktano na mababaya tano sa aya maana niyan na limo, kailangan tano so limo o Allah subhanahu wa ta'ala, na kailangan mambo na maadn rktano so gagaw, na kapdi, na go so dii kanggiginawai sii ko aya maana niyan na ndolondolonan tano, manga oripn o Allah, ka an tano mambagian a giyangkoto aya maana niyan na promise o Allah subhanahu wa ta'ala ko manga taw a dii nggiginawai sa pantag sii ko Allah subhanahu wa ta'ala, a ini-promise kiran o Allah so kapakasorga, nago ini-promise kiran o Allah subhanahu wa ta'ala so kapakasirong sa giyangkoto a sirong-sironga a tanto dn a aya maalag na mitataralo so aya maana niyan na kayaw a alongan, na isa a pakasirong on na so manga taw a minggiginawai siran sa pantag sa soasoat ko Allah subhanahu wa ta'ala.